Faselaus von Malvalur wie Ingo Leatsua. Taeao pese soai se lau ivas von malelima se lau iva lima vi inga le tua soai
Taeao. Men Taeao upole nevi inga for my tato te mulimuli pe fayan me finangalo Yesu. Amen. Men fasela fitu sumalvalu vi inga soai. Taeao. Amen. Muliatilanga fataitele lava. Sasayo fangaina mai lo si funga malie fatasmalo nei leo fatava. Langevi inga le atole nei Taeao. Wama walunga I pere vi inga le atua taluai wano foia la fainga wenga nunga fata. Le atato langi mai le vi inga su e mai.
o whenga i le o whenga menga mai talo le se le o whaftai. La ingo le tua si alanga sa wa mene via le tua nei tai afo. Amen. Ma mai le wa fionga le tua nei tai au. Le tua e fa pei ona nau o le aila I voi tafe. O lo fa pea ona nau o lo wanganga I a te oe. Ua fia inu lo wanganga I le tua. O le tua soifua. O a ea o te alua tuai, ia I loa iau, I luma o le tua. I oe o a fionga le tua o le whāne I Taeao. O tau susu mai ma tātou o mai tātou teo I luma o le tua. Le anga o tātou fia inu, ua fia inu o tātou wanganga I le tua. Lewa mafuai fo I nei Taeao o le whāne I Taeao. O tātou sa ili I le tua. Fo I la vi inga I le tua nei Taeao. O na olona alofa malona anga nei. Wa mata na mou mari atu le pong sa. Sa autou tofu wha ma tātou malo lo nei po. Ai sa marutia I a awa lofa o le tua. Lewa whangua Loutou soifua maramatou wola le tua nei Taeao. A le o tātou mafuta I lalo I foro na manu. Fo I la vi inga I le tua. Yanga fo mai tavita. Vivi atu ia o tau ia Iova. A wai le lei o ia. A wai whaava vaulava lona rofa. Leo iai nei Taeao mātango fie. Ve leo e whai mafonga rau whianga ruenga wai lunga fata. E watu ai le au whatalofa I tātou maftanga nei Taeao. Mua I mea uma o na mātou whawhelua I tātou teitei au au. E wilawa I lei, alo whai mai o ia ai whawhelua I loa I o lo tātou wawa I lo tātou teitai. Sunga teitei au au ia Pastor Willie ma whatua ia tiana ma le ainga. Whawhelua I nei Taeao. I ia le tua I lantau singa marana. Whaamrianga di soifua o tātou. Au auna. Lo maua I pere maros. Tu lai ma whaatau nua I tiutor ngā ruenga le tua. Whawhelua I leo whai ngā ruenga pa ia le tua. Mai lava I lana au auna supervisor mal whatua.
Sunga i teitai mtanga ruenga i tōru. Ai maise, le mamalu whamata e fia o le au whinga ruenga i sunga, pasta mo lātou whantua, sunga i whawhengainga mo lātou whantua. Whawhi loa i le nganga whaloalo ni Taeao. Le mamalu o le tātou wharitolu, mai le west, o le east, ma le central, whawhi loa i a te utonu ni Taeao. Vi ia le tua, ia i tātou umalava o sangi mai le Taeao ma le Taeao. Whātau nuina, por kalamia komiti au au e ala nei vai aso, tātou sa idi ai le tua. Ia, anga lei le tua nei Taeao tō mai, manu mai le langi, se whamliang, o le tātou sa idinga nei Taeao. Pio na whai atu o le whāni o Taeao. Tātou o mai lumo le tua tātou se sa idi ai. Se whamlianga i le ngata ni ngā ruenga le tua. Ia o loutou soifua tului ma so mātou wola. Ia whamlui ai le tua. Ia. O le Failauga ni Taeao. O le sunga le whawhenga i ape. O ia o lo whaier ngā ruenga ape ni amintasi. Ia leua whiwhiria leo whinga ruenga ni Taeao. Whasoa mai le fionga le tua. Ia wase upui. Tō mtawai nei Taeao folk. Ia au whanga solo por kalamia le au te tai ma leo whinga ruenga. E ala i tō lau pinga. O lo tau tō lau api ai. I le nei lau ele. Whatalofa le lau sunga pen nei Taeao. Ia alofa le tua nei Taeao pai mai whau. Whamnuia e lau sunga. Le al FEAU la whasoa mai le fionga le tua ni Taeao. Ia anga le tua mana le uforfora ni Taeao. Tauru a fionga le tua. Mo moriatu i o lātou whinga ngalo mo mātou lotu. Ia maua i se wharumanga whaleanganga ni Taeao. Ia o sauni mo lava singo ni aso e alai le kempa le whinga ruenga. Ia e maise i lātou umalawa i nei aso fau. Ngā te lea sungale. Ina ia waa. Ia o maa wawaluga. Lango Failauga ni Taeao whawhiroa le lau sunga to ina. Whamria le tua. I lau vaenga i runga what. Ala tātou tura i whatasi. Nei Taeao whai lor tātou whiwhia i le tua. Le vi inga o le tua. Whase lau fulmarima. E tele le FEAU.
lai mai pia lau sau ni tātu talo. Ia wau au e lo mātou tamai o le langi, e maua lunga lava loa fioanga, awa tumu le langi ma le lau langi lo mamalu siri siri ese. Le mamalu leo lau fio le tua wa mātou sa iri ai le nei Taeao fou, ma whafo i atu ai le vi inga i lau fio. A o maumari atu le pong sa lātou moe ma mātou malolo, whaaf teitele le tua, lau whamrianga wa e whangu ai, le ngatai lau on teitai ma lau whainga ruenga o lo tola wapi tonu nei lau ele le li ie. A le maftanga, am tanga ruenga e tolu le li ie, leo wa mātou o mai ai o luma. Pei lava o la lau fionga, pei o le nau o le aila i vaitafe. Whapea fo i o na mātou nau o mātou o nganga, mātou te sa iri atua i a te oe. Whaptei le tua i lau whamrianga i le ola fau male, malos fau nei Taeao. Whaptei le tua i nei asu fau e whapopo i lo lātou so i fua mara mātou ola. Vi ai oe le tua nei Taeao. Mātou amateina nei sauninga i le matau male awa i lau a fio. Mātou te sa iri atua i lau whamrianga le tua nei asu. Whamruia i lau ona latu lai nei Taeao. Whamruia nei maftanga. I lau lawa suafa Yesu o mātou whaaftei atu ai. Amen. Morning, church. Morning. Ole taim tauan nei o la wherei tātou ma tātou whono talo. Ia e meise foi o manaonga saa tu lumo le tua nei Taeao. Ina ia whapena o na liu alo mai ei. Whonga o le tua mai e talia. Ia tātou manaonga e meise o tātou tarsanga. Ia e meise manui o le tua o mo whaiva whatino i tonu ngā luenga le li. Tam salo pe ona tau whaafonga wa wha nei Taeao. Talu ona whengai tātou me tātou whono talo. Mao te lo foi o mana onga foi sa folasia. O mana onga foi na leo la tātou toi o ele nei Taeao. Ai sevanga na yei ni mana onga fou. E te mwhai on te winatu le tua Taeao nei. Ia o le avanoa na tauan tātou mutatala Taeao nei. Ai en mana onga Faapitoa Taeao nei. Pei on tau sisila o le TAPENA mo le langi ma le FEAU MULIMULI. Ia tuina tu le tua Taeao nei, ina mwhai on tofu langona. Ma tofu tā ua i o tofu ngalo mo tātou whamoe moe FEAU. Ina ia matua lava tā penai. Oe molo a inga mai mātou. Ina ia o mai le aso lea. Ai ua mautinoa. Ua tātou iei le whamoe moe lea. Talo le tua nei Taeao, ia lofa mailo nā nganga. Ina ia fe soa ni mai tātou tapenanga. Ina ia maua al whamoe moele ni tātou iei le whamoe moele langi mo le ola e whaambau. Ana ngata foi lea ia si tia i sunga tia mai. Te lola tu tiu te loro whaia i le aso me le aso. Ia mantua ia tātou tarsanga. Ia toa le loto. Aua al whawaivai. Ia malosi le whininga. Ia wa foi le wala aua i le tua i lola tu soi fua mo la tu wala. Ina ia whatau nuu manuia fo whanga po kalama pen wala aua i le tua. Ia ngata foi lea ia toi mantua lava tātou teitai. Ia maualo na malosi tino le nganga o le mafofau. Ia matua whaatamau a ingaina. Ia warfe au o le tua peno wala winai le na wauna. Matau fier fe au pon po. Pea tātou whaafonga whaalonga ai, ia lofa le tua ia sanga whaamunuia i lana wauna. Ia awa foi ia tiutia malawina i le tua. Ia meise tātou a ingo le tua, ia maua le tātou lango whatasi, e ala soani mai o le nganga o le li. Ia awa whaiva whatino ngā luenga le li. Mantua tātou Failauga le nei Taeao, e yeile mana whaawino le tua, mana mamalu le tua, ia awale fola ina o lona finangalo. Ia e mese tōla wapi lo tōla wapi e lo whingaluenga i nei,
Ia lofa le tua, ia sanga whamuria, ina ia iu whamoe moe, pe o tātou iai. Ia e mese foi, o le vai aso fou o le tātou papitisonga, ia iei filfilinga ma mau o le tangata, ina ia o atu le aso le papitisonga le vai aso. Aua matua mautinoe lan filfilinga, a mata atu lava ni vai aso, se yo lava le vai aso lea. Ia mwhai o le whaatawaina le papitisonga le na vai aso fou pe atusa mena lofo le ri. Ia warfa iwini na tātou whamoe moe. Ia o mana, onga nao mana tua le Taeao, ia se whanau iei se isi mana onga fou, ia e sau noa mai le Taeao, ia o tala tuela wanoa, ia o loa wanoa tāua le nei whaaftai. Ia nawa o tō whaafora mana onga forsia, ia mantua e lau talo ni Taeao, ia rangata foi lea. Ia o nisi foi lo whaatau tōlia i mai, na e sila i tōno lau e kalesia, tōno ainga. Ia mantua e tātou tāsanga. Mantua foi nei whanau, i nisi whanau a e a onga le neva yaso. Ia o lumana i o tātou ainga, mese le kalesia le tua, ia mantua e tātou tāsanga le nei Taeao. Toi tasi lava noa. Mesta toa mene, mantua ifo ia tokoroa pe i ona forsia le Taeao i suga teitai o whaltolu, suga pasta sale, ia mes foi lau whainga luenga tia mai, mai la tō umalawa, ia mantua le Taeao e ala tātou tārsanga. Ia ngata foi lea, ia talo i le tua mo oe mao, a marsio tō whinangalo mo tātou whamoe moe, i le wala au o le tua wala unailo soifua mo le tātou wala. Te mine ia la whaeloi tātou m tātou te talo, o lea e tō tuli whalawa, i le mena te iai se sa o alo loto, i le tua mai talitala noa i le tua, e ala e tātou tarsanga, a o tō whaafonga mai loa wa talo atu sunga le Failauga nei Taeao, ia o le mutaangana tātou tarsanga. Lua minute, ia tō tuli ai, ia o na tunatu le avano sunga le teitai o le Failauga, o le whauna tātou tarsanga la tātou whaamaulalo i lumo le tua talo.
Lo mātou tamai o i le langi, whaafitai le nei Taeao. I le ola whau mali malosi wai au mai, mātou wala usu mai le nei Taeao pō, mātou te sa ili atu i lau FEAU, awa oe o lo mātou utua e tō tasi. Whaatasi mai li sauninga i le nei Taeao whaamulmole se efsoso ani mai. Mātou ina atu o mātou mana onga Faapitoa i le nei Taeao. Mana tua o lau o ona taitai au au, Pastor Willie ma komiti au au lo whiangai ma le taitai no lau ngā luenga. Se efsoso ani a te ila tōu whaamulmole. Fua ili malosi le tino o le anganga o le mafofau, awa le taitai no lau ngā luenga. Au mātou whaasolo atu i taimi whai o le nei o langa. Ili ngā tei lea o lau awhinga luenga, o lo taape i tu ese o le nei atu nuu ma le nei lalo langi atoa. Ia iai leo uanga le lei ma wai la tau le malosi le tino, e whianga iai matiu te wai wala winai. Ili ngā tei leo a inga o alo ma whanau o lo sosoani, ia iai lo uanga le lei. Whamunuia me le neim tanga luenga i o kilani whamulmole le atua. Au mātou whianga iai ma le camp ia ma sauninga o le whantatalo e le nei vai aso. Ia si tia i mātou i o awalofa Yesu mātou te langona i le mawhanawhana o au. O lo alu le FEAU i toko roa i le nei vai aso. Pa i atu lo ngang pa ia whaamulmole sunga i asale ma lau whenga luenga. Nei mwhena whaolaina ni anganga mo lo malo. Muna tua i lato o lo whenga i mangas ngase le nei Taeao. I leo ato o toa le malosi pa i atu lo au. Malosi le atu. Whaafo i le malosi, whaafo i le manuia. I nei mwhena tula i mau au nei lau. I lau FEAU. Whamunuia mai le nei aso ma le FEAU fo i o le afo le whalaina. Ia vi ai lo swafa Yesu Keriso le alo le tua soifua nei si o le whaavau e whaavau lau. Tonu lewa, whaafonga Yehova, e ala I manaonga pe o na whoresia ma saan ni Taeao, ia whaamuina e suafa man malo Yesu Keriso. Ole tusi al Failauga, silisila Yosua lo na mtau pelima. Yosua lo mtau pelima, ona e silisila le FEAU pe se fulu a ngai se fulu ma le lima. O le tatu tusi fai tauna. A fai o mawala tusi paia, tau fi maia lau fai el tatu talo. A fio maia lau o fio a nganga saela ni Taeao. Ine yeile whaunga lau o fio ala la mātou fai tau. Ine mwhaio na mātou langona, mai loa lo finangalo. Tapasaina I mātou or whanau. Ia vi ia o Yesu whaaftai lo whaafonga mai. Amen. Yosua lam tau pe lima, sila sila al whai pes fulu a gari whai pes fulu ma lima. O le tātou tusi whai tau nā. Manatu lea wha ngā mela tusi paia, o le a tātou whai tau, wha tasi ai, whai pes fulu a gari whai pes fulu ma lima. A whai o maua, whai tau.
Mesta toa mena nei Taeao. Ia whamrea tele le tua le whitawina o lana whionga. Ia mesa lau whaafonga nei Taeao. Ia silin whamnia le tua mwhawina le tua lana wauna. O leo le awala mai eilon finangalo. Whaafitai. Testing. Talofa lava. Ia whaftai le nei Taeao i la pano tu ina mai. Ia o te whamtalai nai ia whionga le tua i le nei aso. Okay. Testing. Ia e toi foi la jam savai ai se au toi foi ai se me o tupu na toi foi ai le wale fia pe tai ol fe au tai au nei ele ai se toi foi ol fe au na tai au nei ele ai se toi foi ol tusi le sa fai tawina ol tusi ai o soa ole o la unga le sa fai mulimuli sa o fam talai nai me tolu te tau na tau le nuu ai le I sopo ia le vai o Yoritana ia le vai tafe yo suolo nam tau po tolu pe tai o tau nei o le yo suolo nam tau po fia tau po lima o lona winga o le ala ua la tatala no nei il taimi wa pasi Yoritana o le ala me na tupu ina wa umma ona sopo ia Yoritana amen. Ai se ala ina ta ua le me ia tatu. O le me fam tala I fua, ai le fam tala si me esi. O le tusia I osua, fa mai le tusia granito, lua granitos fulls frutas, fa mai na ona me uma ia I la tou, whenga tuai. Na ona me uma ia I la tou, e fai ma Failauga, e sa pese. Ele ngata e lua me, ele ngata e fai ma Failauga, lua e fai ma apo inga. Ai apo ai. Apo ai oi ma ule so, e sa pese. E ma fuanan fam tala Yosua, koso meien fa mai Paulo, na ma fuana tupu, ele tus fuelangang pa ia meia. Ele fa pena na tusi fo e fa tumu tus pa ia pe fa ni tala fa ngongo le ai na el ma fuanga na tusi ai fa mai e fai ma moli mau e fai ma po inga ie ole a o mai I soi fua I tau sanga amuli e sa pese amen okay la a fai la fai ma po inga o lona winga o le mea le sa tupu I taimio Yosua ina o uman kolosi Yoritana e to e tupu nei fo I taimio tatou amen now sa umanatu ape famatala taimine pe famatala I luma atu because o le mea lea o le la fa solo tatou fa mal vers fo e tataulan famatala pe a umal fa ma a umal fo fa what's too late e tatau famatala nei e te alwatu ala fa ma e pasi mal fa ma ala wo lo si me luma atu amen okay now ole ki text o tatou fa o fa upos fuma lua ile tusi le sa tatou faitawina. Foi upo isfulma lua e fa apelo na faitawina. E le to iai ni manai I le aso e au pito ane I le aso na lato wa ai I mea na te tupu il whanua.
Ele to mau lava ni manai o whananga Israel. Okay, so ole whaiupule ala whai mai. Ele to mau se manai. Olo no winga, wale to mau al melesa ia le vau. E to ulu mai, e saule manai mai le langi, ma ai fia ele no. Ele o e tala au, ele o e whainga luenga, ai fua. Amen. E saule manai mai le langi, e whawhanga i la tau, tasil manai i la sumamua sulu tol wha lima ono, o alo la so ono fia manai, walua. Ai o mai i taimile wa umai oritana, wale to ye se manai. Ai se a wale to ye se manai, bo umal taimile o manai, o le la sauni nei, o le ala sia lo kenana, ia pole ai lea o Israelu, ia motatola, o kanana whalenganga le sauni o tu ia. All right. Whamaina le whaiupulea, wale to ye se manai, o le mea lau tupu. Wa matanta wa whanoa no le sivaenga wa mai sori. Olo no winga la le to ai tātou la bisi me ai. A mata loa na mawhawhau le sivaenga i tua atu o le vai, a wafo ila sama wa fua le manai. Ea, ai saulo malfe awa le tua, no turning back. Ole au tua le tātou FEAU, se whaitau whaitasi. No turning back. A whaasamoa ua le ai se toi fo i tua. O lona winga, o le la whaasolo nei tātou, e lua ia manga o le whantatalo. O le FEAU MULIMULI, e TAPENA ai mole, e TAPENA ai mole langi. O lona winga, o le a whaamatala le FEAU e TAPENA ai, toi whaamatala me le FEAU MULIMULI, ai mixa tu lava le Taeao nei. O lona winga, o le FEAU e TAPENA ai, o le FEAU e whaamama ai le loto. A o le FEAU MULIMULI, o le upo le valaanga i loa ai le mele la atupu i luma atu. Ai sea, no turning back. All right. Okay, le whaia whaftai le wati le la whaia mo vai taimi. O te loa le FEAU e, ai la alu le atua tātou ni Taeao. Okay, so no turning back. Ele ai se toi fo i tua. Na le koutu luma le mele la iai. Na le savali ai luma, ele ai se toi fo i tua. E toi tapalo i tua le o loi kanana. Now, o le valeo. Amen, church? E mana ia si mea ta a vaale na osu mea nei le whala whai ma ope spese tuai. O le tusi lene whai tau, o le wafa matala mai ai, o le ua iai nei Israelu i le va o Yaritana, Malaysia ai le lumatu o ai, o Jericho. O lona winga, sa manatu ali se o vaenga, na pasi o le vai, e valoa, e sa obese, ai peitai, wa pasi nei le vai a Yaritana, ai toi o tu i luma i le lea, ai toi vai atu, e whai lavas te le maululunga o lo i tu mai luma, lea la, toi sauni nei, toi pau a lea o le mele te toi, tau nu mo i loi kanana. Man so mai, o leo wili ele o kanana. Ai toi tasi ala aile mana o mien kilia ese, o na pule lo leo la tau. E yeila ma isi ai la iti na yei au tafa pe o ai ma ai fa pena. Ai o le main city lentum falawanga e fato i lalo ina ia o na ia la tau kanana o Jericho. Now, e ai se faya Jericho ile asole nei, il taimil nei, o tali io e iai. E iai le whaia Jericho i le so. E sa tau, sa whengai la tau ma Jericho le tino, o e mau, o le a ta whengai nei, ma le Jericho whale nganga. E sa pese, o le sili la, oi, ia Jericho le whale nganga, o whea tātou te mauai, ia lea Jericho. A sili, e whea foi o na wha, o na tātou tau ma la tau. No turning back. Okay. La tātou wha solo. Sa o wham talaina me tolu e tāpena i mo le vai lela o pasi. Lela o tāpena tātou mo le wham maa le solulo le vers fau. O mātoi penia mina. Lala sa uni solo mai le solulo. Wa oman o wham talaina i ai le upol valoanga. Ia whai mai Malaysia vaenga. O tātou wham maa. E tātou whai wham maa. E sa vese.
All right. Olo no winga la. E tumu tatu sauninga la sululu. Ole nei la. Wa pasi la. Okay la. E pasi lo la sululu. Ona tatu wa olo lea. E tolu fo i mea na taawatu e fai. Ina ia tau ai mai e riko. Pe prepare ai. E fe tau i mai e riko. E fa pe fea no. Atu nei tangata e solo i lalo pa. Ia oko se mo lunga. E mo lunga pa. E le mawhaina. E le mawhai e la atu una solo. E te lele ai. Ia, a o mea la ia mōmua, wa toe reinstitute ia le circumcision, ia po le peritomeina. Whai upo e lua tātou tus whaitau, whai upo e lua e whaapela na whaitawina, o na po ia na whitalai mai ai ova ia i o sua, ia e whaia mo oe polo fatu. O aia mea polo fatu, o le naifi, o le naifi, o le polo fatu o le naifi, whai lesa whaongai, mo sauninga o le peritomeina, i ona po. Ia e whai mo oe se naifi ma toi wha peritomeina le whanaunga Israelu, o le atu lua lea. O lea sa whai mo mua i tua ato i oritana, i taimi o Mose. A lea ua o mai i, ai toi whai mai, whamala tātou tā, o le mea lea ma le tātou whanutalo le whai. O lea ua o mai nei i, ai toi whai mai a lea tua i a Yosua, toi peritome le nuu, a ele i o i kanana, a ele i pasi i riko. O mo mai a, toi peritome, a ele i o i riko. All right. Mea lona lua, ia toi whaafou le whengenga, whai upres folu. Now, se uma whamtala i peritome le so, kasi ele o toi whaia nā mea a, ai o, e ofale upa whasa mo voi lea, e sui whainga ai tu mau ia, tu mau whaavai. Wa sui la le whainga o le system i le so i whengenga fou, ai o lona whaavai lava lea lesa sa o le whengenga tuai, e toi whai fo i whengenga fou. Pau wale mea o sui lona whainga, a o principles lava i tu mau. E le ngata lai peritome, lua e toi whaafau le whengenga. E whape whao na whaafau le whengenga, whai upos fulu tātou whai tau whaitasi. O tōla wapi le whanaunga Israelu i kirkala, ma wala tau whai al paseka, i le aso es fulu ma le whao le masina i le afiafi, i le ele lautasi. I le ele lautasi o Yeriko. Lona winga, o le utu vai i pito o le ele o kanana. O tātou la, toi titi a tātou tu vai atu iai. Wala ta lata iai tātou i le lea. Ai whamai la, ia, o tōla wapi whananga Israel kira, ma wala tau whaia le pā seka. O la le mea tau le pā seka, o le Passover. Pass over. Pass mai ai, lesi do over, pass over. O le Paseka, o le Passover, o le sauninga o le Paseka, mo le whamangaluina o ang sala. Le whaongai le toto le manu. E sa o e pese, amen. Peritome, whaafou whengainga, fasil mamoe, e whai ai le Paseka, o le toto le manu. Okay la, a sauni pina tātou inai vai aso i lumatu. E toi whaini tātou mea ia. Ele ai, ele whaia. Ele toi whasias, ele toi whaia se peritome, ele toi whaia foi, ele toi whasia foi se manu. A wala me whaia tātou. Ina ia pingi aita, ina im whai ai, ona prepare tātou, e tau mai e riko. Amen? All right. Okay, now, o il tusilia, na wha emo ale ata le whengang tuai, tātou sifi lo le whengang fau. Amen? Okay. Now, malimelo na tolu la, manna ceased, ua uma le a reto po le manai, tau te leto e mau ai whaavavau. A reto faltino. Ai walata mai nel taimi ta tote le to mo wale a reto le. Ta tote le to mo wa sei ese pulenga malolosio la langi. A le taimi le nei matua fa longo le lei ma po el FEAU. Ina ia sei la to ai wa e o di oli fa mo.
E te le toi whawhia I se mea, ua uma na whawhanga o e le tua I na whionga. Seized, manna seized, ua uma le areto. There is no turning back. Aola na uma le areto le wa sei la tou, o na le toi maua lo lea, o se toi foi tua. E te le toi foi a sua lau tu spaia. Su e sao a te mine. Amen. All right. Le alo manino le whengang tuai. La tatou sifi lola I le whengai ngā fau. Okay? Ia, ai le ola lo ma remote. La tatou sifi loa I le whengai fau. Se whai tau whatasi tatou mau. Okay, ja, tafel. We was fantastic. Sorry, lela walu la tso cause we bavel. Okay, o tusi la kolose man tso mana fatu. Ele to fayen por fatu man bintore per termine termine o mal semna. A le so for my was fantastic. Ua fa per termine fo ai. Ia o to ai o e mau. Ya te ia ile per tomenga ele faia lima. Ah, woia. Ia le ua laki toi maliswa ma isi o tātou wa. Ua whaftai ia Jesu le starata ta ua. Awa na le ai. E umatu fe au solo le falmai. Ai whaftai ia Jesu. E te le toi alo vais forma il melea. Falmai ua wha perito meina o tau I il perito menga le I whaia e. Ele I whaia lima. Ile to e seina o le tino ang sala. Ia ke riso. O ile tino ile perito menga mai ia ke riso. Ele o to e iai la tātou. Ai whawhea la na whai. Bawa mera whamele mausa. Whai pos fulua. Na tanumia o tau whaatasi mai ma Yesu, tanumia o tau whaatasi ma Yesu il baptisonga, o lea foi o tau toe tutu mai ai whaatasi ma Yesu, ile whaatua tua ile mana, o le tua, o le mana, ile whaatua tua, ile nganga paia, ile whaatua tua, ile nganga o le tua. O lona winga, ua perito meina nei lo fatu. E whawhena peritome le whatu. E peritome ele mana o le atua. E peritome ele ngangapa ia o le atua. O le mea tau o le dunamas. O le dunamas. o le ngangapa ia. Ia lau le alu e langai pasi alu e tatu taimi whamtalaino dunamas. Ai o le ngangapa ia. Now, o le whamtalanga le ale na waita. E winga le mele o le whafau po le peritome o le whatu. Ia... O lea lau whapertani mea, whamele stoi ina ia te au ilisi aso. O tau ia, whaife au fau. Tau te o tau wha ingilisi mai lunga o pula. Ia, o lei lo nei whape, e oki lola mau i le valea. Ko se, malie mai il tatou wainga. E whao ngā, o le so eno tu spia, e whao ngā ngana e lua. O le Samoa, ma le Peritania. A misi lale. Ia, malesi mea lua. Ia, ele na o Samoa tatou lotu. O le fwoi ei pala lagi e lotu tatou e kalesia. Ia, onu sai mela. O le polo le fa Samoa atu. Ia, la tatou fai tau whaatasi mela laina momua. Okay. From Salangale Profeta, it is by the renewing of the heart. O lea lau papatiso nei le fatu po le loto ua peritome le ngang pa ia whamai lola from Salangale Profeta. It is by the renewing of the heart that the grace of God works to transform your life. Saulolo leina long na lua, no mere external change is sufficient to bring us into harmony with God. Whamai lola from Salangale lua, whamai ele aise mei fafoato lo fatu e mawhai na suwea lo fatu se ivanga nale angang pa ia le mana o le tua e whaafowina e peri tomeina lo fatu
Ele peritome au, po se fai FEAU, po se tangata po ai e peritome le ngang paia. Now, o le la walu nele ceiling, me ta olfa mau failonga. E fa mau failonga ai oi. O veatu lon matu ai, matu e kadisia. E te la ngona le wa umana fa mau failonga oi le ngang paia. E te la o te lei lo atu lo fatu, ai te la ngona i lo tino. E pa i mai langang pa ia mai langona, wa uman fa mau failonga oi, fen fa mau nia, e feso e fatolus fulu fa mai a. Fai mai ua fa mau failonga ina o tou ele anganga, angang pa ia. Fa mau failonga. O lona winga, o ngalwenga langang pa ia, e fa mau failonga. E fa mau failonga. O mafuanga le wale to e failonga ini naifi. Ai failonga e langang pa ia, fai mai fa mau failonga. Awa tot fa singa langang pa ia, na te fa mau failonga ina o tou. All right. Ole e si lo afis full valu. Sa auti e bai e, o lo mai si ma to vol mission. Ya, si ile ala mai. Sa wa si fa longo fia alu mana pepa vo ia lesson of tusiai. Fatwa over ai lesa tangata. Malele lesson na lus fumalfa. O tali mafesili. Wa vai mutu tia o si. E vai leo mai le sola lotu wasi. Fa tele ina lon malos. Al fam salanga ni si ele ngalo tia. Failana MULIMULI fa mai se mele il fatu pe ole mele lunga. Ia fa wina il fatu. E fa mai lo si. Ia te fa fitai il FEAU. O fa longo tu sao il FEAU le mutu tia pai lo ulu. Tafe fa lo loto. Ai umane wa nuti lili e mal fatu. E te tauna nuti il fatu. E te tauna ma lepe il fatu. Ai le te lepe ala ya. Te lepe le ngang paia. Fa mau fa ilonga ai. Na e la ngona lewe. E te whea lua i fua i le nei a o lo ma fau. I want to see Jesus. Ai te la ngona. No external change is sufficient. Our first work is with the heart. O le stepu mua, o le fatu, ia peritome le fatu e le ngang pa ia. Stepu lona lua. O le mea tau o le righteousness by faith. Fa Samoa, ta wa mioton wina ile, fa totu, o le ala o peritome nei o le ngang pa ia, o mea ia alan famtala, kos o mea ia le ala ta tau pingi a ia riko fa le nganga. O le righteousness by faith, just fia, le ala ta alfitu, okay. O le righteousness by faith. O le alea mea e tau o le righteousness by faith. Po le tau a miotun wina i le whaatutua. Le ale winga o le mea. Ia, si tatu whai tau whaatasi? Oh, sorry. Righteousness equals Jesus. Ia, le alau tali pupu, mai tatu whai. Righteousness equals Jesus. O le mele tau o le amiotonu. O le amiotonu e sau maya Yesu. We have no righteousness apart from Jesus. O lona winga, e le aise tātou a miotonu, pe a motu tātou ma Yesu. E motu lo tātou ma Yesu, le ai lo fo ise a miotonu o tātou. Ai se au whamtala i le FEAU lea. O le FEAU lea lena tifa i le ka le sias fitu. Il tau sanga lai lunga i o e fia, tau sanga e afe baru se lau valu. Lesa o mai ia FEAU e tolu o Jones mo right now. Afe baru se lau valu. Il fontele ale e kalesias fitu sa fai. Pea o fono tātou ia ma sene fai. Aina faila ele me tau o Minneapolis, Minnesota, ele tui mātu Amerika. Na o mai la ua, o mai mal FEAU lea, o le righteousness by faith. Fai mai e wha o la ina tātou e tau a miotunuina i le wha tua ia Yesu. Ai o le mea la lai tupu. La e alu an mawhawhau le kalesias fitu i tua ia Yosua. Le mea lea tausio tu la fono e tau a miotunuina ai.
tausi o tulafono e tau amiu. So stangata e toi mafofo e tausi tulafono e tau amiu tunuinai. E lea ngā mo i maliwa Yesu. All right, ia le lawa kuaia tātou lo tau whapea o whātou e soli tulafono. E le solia tulafono. E tausi tulafono, ai le whaoleina, e mafona tausi no le lofa ia Yesu. Ai o le amio tono Yesu, e whatutua ia Yesu, e alai ona prepare tātou mo le mele so atu. Na te, e se whaitau lan mau, O leo tātou le lei ai mā. O tātou wali o Yesu Christ. Okay. O le nei o tātou a mio tunuina i tātou i le whātua tua ia Yesu le alo le tua. O lona winga, pe ana le aina mio tonu o Yesu e no... E le ise ava no tāua. E sao pesa. O le nei, ua tāu a mio tunuina i tātou i le whātua tua. E le toi whasia se mā moe, e le toi whaia nisi meo le whengang tuai. Ai te alu ia Yesu i le whātua tua, o tāu a mio tunuina i loa lea. Na te te elai le ka le sias fitu le tasi valvol valu. O ilana amata i lona se e FEAU, se e ese mei male ka le sias fitu. Lai mana o ala toi tas. Ia, e tausi lai tātou tu la fono. Ona olea lofa ia Yesu lea na ta wa mio tunu ina ita tau le fa mai tu si Roma lima na fa mo. All right. New Testament Jericho. O le la ta tau o ne le Jericho fering fo. All right. O le Jericho fering fo. E fa pelo na fa amtelina. What is the miracle? O le Jericho la whenga fau. E le o se a ai. O le whenga tuai o le ai o pā tele. O pā o umi. Le ana pepese i le nuu le ainga o le tuana, le nuu o le tuana le whai atu. Ta amilo i pā o Jericho. Ai a o lai le aso lona fitu. Na ta amilo whaafia lea. Ta amilo whaafitu i le aso lona fitu. I le aso sapati. O le FEAU lo tau mai nā. O le taua le la a whenga i mta tau tami whaiu. O le tau ele vā sa pati male asa. E wha pe whian wha maunia le mea, wha ringa lona mta upes fumal tolu, o lona wha upes fumal tolu. E iai le mea o le vā venga, na tongi mai, wha mai le wha mtalanga tuspe ia, na tongi mai el man ai le afi, le tā rako le afi mai le langi, ina ia wha se ai le lalo langi atoa. E sa pese. E na tongi mai le afi. O le afi la le nā. Okay, la fa popu o taimi. O le afina, o le Jericho fa le nganga na. Fa fela na fa maunia sa awa o le Jericho fa le nganga. Fe upos fuma tolu. Fe tau fa va ver fa linga fuma tolu no upos fuma tolu. Okay. Fa linga fuma tolu, fe upos fuma tolu. Wa fa fo ia fa longa tele. O lea ua whai ai eia ina ia rui fole afi mai le langi, i le langi umo o tangata. Ok, o lea la le afi. O lea tele na wa ai tātou i whailonga fui e tū lai me leru, ma fui e o mū, e tā ua o ma whailonga nā. E tā ua o ma la whailonga nā. E tā ua, e tā ua. A o le whailonga lea, e whaatali e le whanau o lea tua close ai le taimi, o lea afi e pa u mai le langi. E pa u mai lo lea file langi, o na wha maunia lo lea, ma tātou i loa, wa u mai taimi. O lea la lea file la pa u mai le langi. All right. Tātou wha solo. Momua, o le winga le upu le Jericho. O le winga le upu Jericho, whai mai, his sweet breath, his soul, mind, and spirit, his moon renewing, o le winga, i le ngana wha eleni, whai mai, o le moon city, o le ai e su solu mai ai le malamalama ma le mātango fie o lona nganga ma lona mamalu pe a wha Samoa. Simple. O le ale simple o Jericho. Le e lan sama. Okay. O Jericho, it represents o le ata, o le meleta, o le power of sin. O lona winga, the worst enemy humankind. Now, the worst enemy humankind will ever face. O lona winga,
o le Jericho lea, whai mai o le enemy pito sili lea na matau tia talun wha vai langi, lea le awhia ngai nei maoe mao. A oai la, whai mai o le enemy, a oai la ia, oai ia lea. Tātou lor whengai tuai o pa o le a ai, a whengai ngā fau, e leo se a ai. A o lea, ok, ia wa whong. Pe a whalia le li o Yesu Christ mai le langi wa tasimana angelu no ma losi sa lor wheu pe walu whai mai a, i le afi. Ok, whai mai wharinga su tolu, e tongi me le afi me le langi e whasea ila langi malawa, e le whasea ina o tangata Cristiano, e whasea ila lalo langi malawa. Elena lotos fitu e whakasa, Elena Cristiano e whasea, e whasea ila langi malawa. A ole le afi le, mena lotos Tesalonia, i le afi mamu na te tau masui le, ok, o lalai tala noi le fio mai o Yesu, wha mai a fio mai Yesu, e a fio mai peisi afi mamu. O Yesu, o le light, o le malama, o le light, le wing o le light, i le ngangana eleni, o le fire. E a fio mai la Yesu, peisi afi. Ai sa wharinga sifu tolu whai mai, e tongi mai al tā rako le afi mai le langi whasea lau langi. E mawhai e le tā rako na tongi mai le afi le paia. Yesu Kiriso e le mwhai. O lana winga la, e ese la le afi le la tongi mai. Is that bese? All right. Si wha tau tatou mau wha mole, le la uma tatou FEAU. All right. E te malama no le afi lea, i ana i lolo lea, o le afi na le whaatali i tātou. Wali ue sa tani ia e whai maa ngalu al malama. So se mea e whai e plan e Yesu, e tam whai fui sa tani ia e whai lana vaenga e wha e kopi ai. All right? Light, force, fire, a heavenly light such as surrounds angels when they appear on earth. O le winga le upu light, le ave ia Yesu, whai mai o le mamalu wha le langi, e iloa i le taimi e apia mai ai pe iloa i angelu i le lalangi nei. Ai sau wharinga su tolu, whai mai e velo mai le afi mai le langi. O lona winga la, o le afi le ala a velo mai le langi. O ai. E tangata e to, o sole. Fio ti o lau le ta ua tulo ingoa, ala e se e tangata lu tila ngona, o whai mai o saatani. O saatani. O saatani le afi le ala pa u mai le langi. O le ala wa ilo nei Taeao nei. E le o se afi fo ilele mu al fale, a o saatani e a fio mai o ia o Yesu. E sau e whamai whaam talanga le ngang waloanga, e sau e maalulo na leo. Fa fen fa monia, le lau tat, okay, fa whangana whaam talanga le ngang waloanga, the great controversy, page 605, whamai, the Sabbath will be the great test of loyalty. Okay, le lau whaam talanga one more time. Whamai whaam talanga le ngang waloanga lea, e a fio mai e sau Yesu, o ia o le afi, e sau e peo e susulu mai el malamo Yesu, pa peo Yesu. Ava ai o e mau, e te leilo o satani, o lauwa ai o Yesu mo ia lea. Ai se aeve, o wai sau nei, susulu malama, au le lei mati ngofio na folinga mama. Sau lofa apea mai a tatou, o lau whana ue, o au le nei o Yesu Kiriso, na o suir sa pati mai le aso momoa i le aso. Mai le sa pati le aso momoa. Pa mai le whalinga sfutol, o le afi lea na te whaasise ina le lalo langi a toa. Le ala umoli mautus pa ia, a le ufalua ina le nganga waloanga, whai mai, o le saapati will be the great test of loyalty. O le saapati o le test matau tia mulimuli lea, o le loyal, o lau whaatuatua ia Yesu. O lona winga, e sau nei la le afi, ta la ila langi atoa, o au le nei o Yesu na suir saapati mai la sumomua, mai la sfitu, i la sumomua le viaso. E te whelua i ala leo langa nei, o leo e mautino nei, o le afi leo le asau, o satani, e sau e wha amalo sia le asa. E le mawhai, e le mawhai e se pule tota. Whalinga sfutolu, whamai o le nate whai le pule le lua man whiai, e whai Amerika tu la fono, e sau le man whiai lona vadu le whalinga sfufito satani, nate wha amalo sia tau singo le asa. All right. Lea wa moli mauli nganga waloanga, toi moli mautus pa ia tusi e Tesalonia, toi moli mautus e Korinito, whamai Eliu e satani ia e whai maa ngelu ole malama.
E saula sa tani fa sela langi. Al fasili la e se ai oi. No. Fa fena se o le tibal malamal maloanga. Ele se ai tatou. Ele se ai awa o le utatou malama lelei i le winga o le upo le valoanga. E umalale le afilia ai lona lua atu loitua o na saulo lea o le afi mo ia. Yesu Keriso e afio mo i mai abatu tatou i le langi. E umalo le whamma e an tatou whateltali lo le iluma atu po le altei me lele mai le afi. Tu sai ma le FEAU le wālu nei. Ia, le na whai mai tatou teitai o lua whilua lima. Tu sai ma le bolvaloanga, tau sanga ne e fio mai a Yesu. Ai whai mai lista ngata o tatou e kalesia. E whamtala tua i le fio mai a Yesu, ai whai mai. Ele me whaina tolo tuitua. Whai mai apato e whaise tau fufuanga i toi tolo i le fio mai a Yesu i tua whamulmole. La vave tele mai. Ui vaia. Ele fia vai a Yesu. Ai te tauna e manao ai. Ia e manao e te vai a Yesu. A whai e te le manao ai. E te le vai e foila. Na ona vai a iai ai le o iai pe o le whamtalangalin whai amos. Ai te tauna e manao e te vai ai. Te moe miti po e te fia vai a Yesu. Ma songi a te ia. Ma fusi a te ia. Ma mafuta whaitasi mai ia. I le ola e whaavau. O lesi quote le nganga valo anga la li whaita wina ono le taimi wha mai Satan will appear as an angel of light with great power in heaven and glory, claim to be the Lord of the whole earth. Now, o lo ti lo la e, yeah, all right. O lesi page le nganga valo anga. O page MULIMULI la lea. Wha mai USA Constitution replaced. Leo suia nei le plokeki luas fuma lima. Lua o lua lima. Amen. Vaila ia, familista nga te e tele ana e amaya quota Elena Waita. Ame e sao e na perfecta. O tele me fa maonia e sao Elena Waita. Ele FEAU angelu totolo me e tele me aina toyo o le mele an fa mtala ia le great controversy le tu laule lima volvalu. Foi mai. E iai o le taimi FEAU e matuata le pe atoa e se ale fa vai o America sa i tau sanga tele tia e lapisi ai sau constitution fo. Le ala o e ne proke ki lu o lima. Ai wa leva na tusi ele na wai tau sanga o mawai. A le o tau nu. Le o e nere ploke ki ru olo lima. Le ala o tau nu. Ele na waita la. A le ngang pa ia le sa ia ele na waita na whai tusi mea. Le o mala mai o e ma. Amen. O le au tuol FEAU. No turning back. From talainda le nei Taeao. E le toi fo i tātou. What's wild time? Tau te le toi fo i tua. Na umal fa wina, go to luma, fa wau o ia tātou, fa tali le velo mai ole. Mai le pole fu tātou le velo mai le afi, e velo mai le afi wo prepare tātou, so nia le le tātou, ia mole ole fa vau. No turning back, le eise toi fo i tua, so for Yesu, amen. Amen. Tātou mawhitanga si elanga sa wamene ni Taeao via Yesu. Amen. O mai aranga ruenga lea wauna ni Taeao. O le whasoa ina tu leo le fionga le tua. Talo le ngang pa ia o le tua ni Taeao e pai mai mori atu i uto whinga ngalo mo tātou lotu. Le FEAU sa uto whafonga tātou whalongo i ni Taeao. A vea o sa lawa i manino. Taite ina i lotu soifua mo tātou wola ni asfo. Le ngata le tola upinga rau whingaruenga. Ia whapea fo i tātou ai ngā la whiangaima. Lau singa e ala i FEAU ngaruenga ni aso. I whamria le tua tātou mawhtanga staimi tura ilana au auna. Taita i o tātou whātoru. Whaftaia le Failauga ni Taeao. Ia ai ia. Vi ia lava le tua ni Taeao. Le FEAU for follow to whafongam tātou whalongo iai. Ia pepese fia a o whai malanga
ua lata mai le ainga. Whāselau fitu sifuma fitu. Taile tuale nei Taeao whaemanuia le sauninga sa mātou whianga iai le nei Taeao whaftaile o fisoso ni mai le FEAU sa wholwhreina i bea tulu nganga whalau tele ma whamanino i ai o loto mwhina ngalo taito tasi whamanuia mai le nei aso Yesu Kiriso i le suafa o le mutitalo tuale.